To say thanks for making Subway footlongs famous, get any piled high regular footlong for just $5. $5 footlongs. Hurry, a celebration this great won't last long. At Subway. Bonjour. Oh, hi, ni hao. Voilà. Bonjour, est-ce que je peux avoir un sandwich 6 pouces fin italien, végétaliste? Bien sûr. Ouais. Je ne veux pas de légumes. D'accord. Mais je veux un peu de bacon. Et cheddar rencontré. Ok. Et D'accord. Qu'est-ce que vous voulez dans votre sauce? j'aimerais avoir un peu de sel et poivre. D'accord. Un peu. Est-ce que ce sera un trio? Oui, s'il vous plaît. Avec une choix varié. Toujours délicieux. Avec une boisson. Nesty. Nesty. Alors ce sera 7,95. Oh merde. Attendez un instant. Ok, c'est bon. Tu mets pas dans la caisse. Reçu. C'est le reçu. Merci. Bon appétit. Merci. Wow. If you're gonna eat $5, shouldn't you get your money's worth? Quiznos large deli favorite sandwiches are now $5 with more meat than similar $5 footlongs at Subway. Quiznos. Hey toi, reviens ici. Wow. C'est quoi ce chips? Allô? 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 Hey man, ça va? Ouais, quoi de neuf?
déplacés pour seulement 5 $ chacun. Ah, Oui, oui, attends, 5 d'autres. $, 5 $ chacun. Ah. Hey toi! Oh wow!